Ciɛ mar ni Nuɔri. Tëë kɛ ruac mi go̱o̱r ɔ bɛ lat kä bɛ direct. Kä Nuɔri tin kɔn tin ti rɛy lɔkä. Ko̱r ɛ ci benɛ ci ko̱r kamdan kä ro̱o̱dan. Ɛ ko̱r kam Nuɔri kɛ nɛy ti ca Nuɔri ca kɛ lo̱k. Nɛy ti ca manipulate, ti ca ŋi̱thkiɛn ca kɛ yar. Salva Kiir Mayardit kɛ yio̱w. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee Nuäär derɛ jɔkdɛ derɛ jɛ riet däman. Duundɛ ɣöö kɛn di̱t kɔn tin te rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit. Ci gua̱a̱r di̱t kädiɛn cɛ ben kä cɛ ta̱a̱ gaat kädiɛn ëëdan. Mëë dɔ̱ŋ kä raan kɛnɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö gua̱a̱ ɣöö dee community derɛ gua̱a̱ kä raan ɛ kɔn ŋa̱c. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci di̱t cɛ ben la thil cɛrɛ la wi̱i̱ a tuɔɔkɛ. Kɔn i̱ kuɛɛkä du dɔ̱ŋ mi ken ni mɛk ɛn ɣöö bi do̱ru bi jɛ lät ikä. Wala bɛ jɛ mɛth la education ɛmɔ la thilɛ jɛ kä ji̱. A jɛn daanɔ tuɔɔkɛ tämɛ kä di̱t kɔn. Tha̱a̱ŋ nath pi̱th kɛn guänh ti go̱o̱l dɔ̱ŋ tëë lät imëëdan kɛ ti bɛc bɛc. So bi thil ta̱a̱ ko̱ deri diɛɛr kɛ community Nuɔri kiɛ community daanɔ jiɛn thi̱n. Kiɛ dɔ̱ŋ ci dee go̱r ɔ deri kɛ yar. A jiɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ kɛn ɛ tin kɔn ti ruac kɛ di̱t tin da̱k kɛ dhɔran rɛy lɔkä. Cɛn kɛ guic ɛ lo̱k kɛ Nuɔri ti mi. Guɛcä kɛ lo̱k kɛ ji̱ tɛ̈ Nuɔri ti go̱r ni wä bath kɛ Nuɔr. But ci kɛn ɛ wä naŋ ɣöö bɛ la thuk duëël kɛnɛ thuk duëël mi mɔ ci jɛn ni daanɔ dee kɔn wee thi̱n. So ram mi liŋi kä lar jɛn ɣöö nɛ mɛ Nuäär kɛnɛ Nuäär nyieeny tɔ̱ni mini car nyɔk ɛ nyɔk. Thil ram mɔ dee te kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr kä bi cɔl ɣöö jɛn ɛ Nuäär. Ci Nuäär already cɛ la gua̱n tɛɛr go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ji̱ lɛli bɛ ji̱ bath. Cɛ go̱o̱r ɣöö bi tëëdi bi tëk. Thilɛ Nuäär mi dee wä jur raadädiɛn kä ba jiök ɛn ɣöö wä näk do̱ru. Kɛn ɛ tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ bɛ ja̱a̱ŋ dädiɛn bɛ jɛ wä näk kiɛ ba jiök ɛ Nuäär ɣöö ji̱n ɛ wä näk, wä näk ja̱a̱ŋkun thilɛ jɛ. Nɛ mɛ nɛn kɛ jɛ kä Nuäär kä ruaadɛ. Mi kɔn wä kɔn thi̱n banɛ ji̱ kɛ no̱o̱ tëëkɛ ti kään ran kɔn ŋa̱cni mëëdan ɛn ɣöö ala do̱r gua̱a̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. It does not matter ki̱ni di ram ɛmɔ di dhil jiök ɛn ɣöö cɛ lo̱k cɛn bi wee wa nɛɛkä wa kɛ näk. Kɔmɛ lat kɛ Salva Kiir Mayardit kuth ɛn Nuäär right now cɛ Nuäär yɛ kuɔth already cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ rɛy lɔkä ti ko̱r tëë thi̱n i̱ ciaŋ. So kuay lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ nɛɛkä. Kɔn ci nyieeni kɔn kɛ Nuääri, nyieeni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Nyieeni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti ca tikdan ca jɛ nhɔk. Nɛy ti nɛn in ŋɛ tämɛ mɛt kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ nɛy ti kɛn mëë jiäkdan kɛn kɛn experience. Ta̱a̱ yɛ bok ɛn a kɛ jɛ kɛ rɛy nhiali kä Laŋkɛn kiɛ guäth diaal in kɔ̱kiɛn. Ta̱a̱ yɛ bok ɛn a kɛ jɛ kä Nasir. Ta̱a̱ yɛ bok ɛn a kɛ jɛ guäth diaal rɛy Lɔkä, rɛy Ji̱kɛny, rɛy Fangak. A wee ɛ kä Unity State. Guäth diaal a tɔ̱ ram mi kɛn experience mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Derɛ guic ɛn ɣöö ɛ Nuääri ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin ci nyieeny kɛ kumɛ ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ kui̱c kɛn ɛ ŋɔak. But ci jɛn. Wut ɛ di̱i̱t ɛ nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱kɛ. A jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn däk rɛy Lɔɔkä ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca kuany ko̱ jɛn mission ëë jäl kɛ jɛ thilɛ mission ɔdiɛn. Ci kɔn ruacni kɛ tukdɛ ni mëëdan ëë ca kuany. Ca ŋa̱c jɛ nööm mi kuany kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k ɔ kä Jɔŋlei State ɣöö jɛn bɛ Jɔŋlei kiɛ Akobo bɛ jɛ däk dhɔn Nuääri kɛɛliw. Bɛ kɛ päl ɛn ni mi cikɛ surrender kɛn diaal ci kɛn Kiir kɛn support. The same thing. Ca Nasir kiɛ Upper Nile ca jɛ nyɔk moc kɛ jɛ kuäär kä jɛn kuäär ɛ kɔn la thi̱n kɛ nhiam. Ca Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ca jɛ kuany ni la kuäär kä Upper Nile kɛɛliw. Ca Upper Nile cɛ lɛli cɛ däk kɛɛliw. Min kɛ kɔrɛ cua Dak Ga̱a̱y Ko̱k cua kulɛ kuany. Imagine that. Kɛn ɛ ti kuany kɛ ti Salva Kiir Mayardit kuany kɛ kɛ this short time mɛ näk kɛ Nuääri kɛ jɛ mɛ. Cäŋ a da̱a̱n a wä mal wee wä ben wä Dak Riɛk Macar wee bi raar rɛy ti jiɛn bia nɛn wä kɛn diaal ba kɛ dhil woc ba la̱th juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn thi̱n. Mëë da̱a̱n wä dhɔr cɔal kɛ mɛ Upper Nile nɛy kɔn diaalɛ teni tɛt thi̱n. The same thing bä wec mi teni ja̱ŋ thi̱n. Lath kɛn ni Nuäär thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö tëëk mi bɛc bɛc mi tuɔɔk rɛy Lɔɔkä kualɛ convince na jɛn duɔ̱ɔ̱pidan ŋäc kɔn ɛ jɛ. So jiök ɛ yɛn ɛnɛ mi wä kɔn ɛ ti kɔn la rɔy kä social media ɛ Nuääri nyienyɛ kä rɔ̱diɛn wä kɔn jɔwdiɛn wi̱i̱ a liŋ ni ɛ ti ɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ kua kɔn ɛ confuse ba guic ɛn ɣöö nyieeny ni Nuääri kä rɔ how ku Nuääri nyieeny kä rɔ̱diɛn ɛ di ji̱n ma mi ti kui̱ Salva Kiir Mayardit you are no longer Nuäär. Deri jɔw deri kulɛ liŋ deri ram mɔmɔ kä ram mɔ gua̱n tɛ̈r ɣöö already mi go̱o̱rä deri ji̱ bath. Tëë ram dee ben ɣöö i̱ mi tuɔɔk ɛ kam Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn i̱ kɛ Nuɛɛri nööŋ ɛmɔ. No, kɛ yɛn pa̱ny ni nɛy ti kɔn tin ca kulɛ kɔk ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö bia Nuɛɛri bia kä näk. So yɛn Nuɛɛri kɛ ku surrender. Nuɛɛri kua surrender cua go̱r ɛn ɣöö bia run ga̱ŋ. So jiök ɛ yɛn ɣöö nɛɛnɛ. Cäŋ ɣöö yɛn liŋ ɛn ɣöö ci Dak Macar tëë mi ci cuɔɔk kä jɛ. Kɔn Nuɛɛri kɔn diaal canɛ thil luɔt lar yɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn di̱t kɔn ti te rɛy kuäär kä mɛ. They will do nothing to us. A jɛn mɛn daanɛ ti thi̱n tɛɛr right now gɔ̱ri piny kiɛ lɛlɛ di bɛ la mi go̱o̱ri jɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö di cäŋ a daanɛ wä Riɛk Macar wëë jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kiɛ tɛm bi tuɔɔk kä jɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö canɛ tuul. Do̱ran kɔn Nuɛɛri cɛ tuul kɛ ɣöö ri̱w di̱i̱t ni ɛn tämɛ duŋdiɛn ci kɛn la̱th ni ŋun nhiam ci kɛn la̱th ni kuän nhiam kɛnɛ mi̱eth ci kɛn diɛɛr kɛ do̱r. Imagine ɛ ram ɛmɛ. Mi ruacɛ kɛ ɣöö dee Nuɛɛri diɛn mat kä ram mi mɔ mi kut ni jɛn kä däk ni dhɔr Nuɛɛri kä jɛn ɔ ram mi ci tëëkɛ experience thi̱n ɛ däk ɛ man ɛ Nuɛɛri. Ram mi di̱i̱t mi lan ni nyiŋ däkä Nuɛɛri do̱r Nuɛɛri da̱kɛ kä cɔl kɛ Nuɛɛri Nuɛɛri kɛ terrorist ni. What do you think? Jiökɛ yɛn ɣöö nɛnɛ in the beginning cä lar yɛn ɛ ɣöö kɛn di̱t inɔ cikɛ thil ɣöö ala wisdom ëëdan ila lat kɛn ɣöö i̱ pɛl i̱ tëë kä ram mi di̱t cɛ thil kä kɛ. Cikɛ thil kä kɛ. Kä wun mi di̱t kɛ tam la lat kɛ jɛ dee wi̱c wa wun mi di̱t la ŋa̱t dee avoid la ko̱r la jɛ avoid. La ruacɛ kɛ gaat bɛ kɛ jiök a ko̱r jiɛk bɛ ruac kɛ ni ti ko̱r pal jɛ nɛn. Ɛ cɛk. Ba di̱t pa̱ny kɛn den kɔn kun a la näk ɛn tämɛ. Ni diaal kɔn ti lat ɣöö Riɛk Macar derɛ bi raar ɣöö Riɛk Macar ɛ Nuɛɛr kä kua jɛ jiɛn kɛ kui̱ yan kɛ jɛ kɛ kui̱ Nuɛɛri. Ji̱n ɣöö gak kɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö Riɛk Macar kɛn ji̱ moc kɛ position. Bi Nuɛɛr diaal bikɛ jiök guic ɛn ɣöö kɛ duaar kɛ ɣöö guur kɛ Riɛk Macar. Kä ji̱n ramdan kulɛ la greedy kɛ leadership. Ɛn ɛ kuanykɛ dämuɔr mi ca kuany kiɛ guur mi ca kuany dee ilɛ kuany. Mɛri mi ca kuany ala kuäär dee ilɛ kuany ni diaal dee kɛ cua kua̱r. No. Nɔmɔ derɛ kul ben di cɛ diaal cuɔ̱ŋ. La kuäärä la ben gua̱a̱dɛ ji̱n mi ka̱n kuany bä a luäk ni ji̱n i̱ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee na der kɛ luäk kɛ. But a ci gaŋ ni ji̱n bi Riɛk Macar bi lat jɔ̱ɔ̱r bi Nuɛɛr bi kɛ näk kä ko̱o̱k kɛn ko̱o̱k ca jɛ go̱r. By the way, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lëë ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö nɛnɛ thil ram mi mɔ mi deri control for a very long time bɛ kɛn ɛ cɛ retaliate. Cia Nuɛɛr cia kɛ dee min marginalize ki control ki intimidate i̱ ba min da̱a̱n a tekɛ yɛ i̱ ba jɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Wal yɛn cia luni jɛn ɣöö tëëkɛ Nuɛɛr mi lät jɛn ɛ kä. But kɛ yio̱o̱k kä ɣöö bä ria̱ŋ mi cä kulɛ ria̱ŋ bä ŋɔak bä kulɛ bi thop muun mi mɔ muun ji̱ Nubin. Deri bi muɔ̱cni kɛ thi̱n wal dee ram mi duundɛ derɛ jɛ jek kɛ jek. Ɛn ɣöö Salva Kiir ba lät ni jɛ kä yɛn Nuɛɛr ku yɛn Nuɛɛr ku yɛn la näk ni mɔ bä dee yɛn guic jɛn ɣöö buar. But this story cɛ bi remember. Ɛ remember luɛn ɣöö kɛ yɛn betrayals. Jɛ la lat kɛn ɣöö nɛnɛ di̱t mi cɛ ben la thuɔ̱k mɛ di̱t bä la bay kɛn piny. La wɛŋkiɛn la kɛn thil ci kɛn nɛn bi lo̱ckiɛn buɔ̱n bikɛ thil lo̱c ci kɛn bi car ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee na ɣɔn nhiam kɛ jɛ. So very wrong. Ji̱n mi ji̱n diɛɛt mi te kui̱ Kiir Mayardit riɛŋ ɛ ji̱n ɣöö ji̱n Nuäär. My stop right there. Ruacni kɛ Salva Kiir Mayardit ni ɣöö cɛ lo̱k ɛn ɣöö wa nɛk ɛ wa kɛ näk. Lar ni ɣöö cä cuɔ̱ŋ ala Nuäär kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Nuäär thil ram bi mɛn woc kä ji̱. But ɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ ka̱p ko̱r ma bi Kuoth Nuäär bɛ ji̱ ka̱m Nuäär kɔn in ten wɛɛn ɛmɔ. Ɛn i̱ carnɛ di̱t kɔn ɛ ti cikɛ thil lua̱ŋ. Thil in bi kɛn mi luäŋ kɛ lät kä kɔn. Kä ti kɔn kɛ ŋuɛ̈ni bä ti ci wä kui̱c mi ti thil mi tuɔɔk kä kɛ. Kɛ ɣöö dual kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ riɛk, 'cause I remember ti ni ti ca naŋ ko̱r ya kɛp kä jɛn Eastern Nuäär mɔ. Ta̱a̱ mëëdan ca kɛ kɛp ɛ kɛn ni ti kɔn la juɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ Nuäär kɔn ti kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ba jɛ jiök ni ɣöö thilɛ riɛk wanɛ la ŋäc ni ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mi bi wä tuɔɔk. I̱ yɔ bi riɛk bɛ cu tuɔɔk i̱ yɔ ba bar rot in kɛn di̱t bikɛ duɔth jɔk, and then bi li̱w ni gaat tiɛni. Kä gaat tiɛni dɔ̱ŋ in kɛn guic ni ɣöö wänɛ na ko̱r kä guäl naŋni kɛ ko̱r. This is very wrong. Kuoth Nuääri cɛ gɔaa, ji̱n cäri ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ mɔ ram mi di̱i̱t. Ɛn guɛɛr ɣöö ca dee mi yuuth raan cuɔ̱ŋ ɛ la Nuäär cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. Cäŋ ruac ɛ 24/7 i̱ ŋakä te ni nɛɛnɛ i̱ dee rɛ luäŋ kɛ convincing lan a guic ɛn luäŋ ɣöö cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. I̱ biɛ jiök i̱ päl Nuääri ɛ cäŋ dee cam ni muɔ̱ɔ̱n dee muɔ̱ɔ̱n dee cam kiɛ ti̱ŋ. Cɛn dee mɛn thia̱a̱yɛ yäŋ ba jiök i̱ dee bi cɛ dee mi tuɔɔk. So ji̱n ji̱ Nuäär, why not you? Ci mi gɔaa ci dee go̱o̱r dee ri lät kä Nuääri kumä. Bi go̱o̱r jɛ Nuääri bi kɛ näk ba ji̱ jiök ni wä näk Nuääri ci mi tuɔɔk ɛ te mi rɛy lɔkä ca na ca kɛ rialikä ti kuan Nuääri kuakä lo̱o̱k kuɔ̱ɔ̱r. So liɛŋ ɛn ɛmɛn yɛn i̱ diaal kɔn la ruac ɛ i̱ Nuääri i̱ kɛ nhɔk ko̱rä ni. Kä lar ja̱ŋ ɣöö Nuääri ɛŋu nyieeny kɛn kä rɔ̱diɛn walɛ kɛn i̱ tin kɔn kun a lɛ jak. Nɔmɔ cia nɛn mi ci nɔmɔ dee cɔl ɛ dɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. A wä kam bi naath bikɛ jiök ɛn wiaa nyienyɛ kä rɔ̱dun kä bi la wä lar ɛ Nuääri ɛŋu tɛɛr kɛn ɛmɔ kä rɔ̱diɛn. A wä ti kɛ ŋiɛth. Ma mi ti ŋi̱n nɔmɔ ci dee lar. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛcɛ ti kɔn kɛ Nuääri ti ca riali kɛɛl a thuɔ̱k. Ti bi jiɛɛn pa̱ny ni jɛn kui̱ Kiir Mayardit ɛmɔ ti ci dhɔr Nuääri kɛnɛ bi dɔ̱ny gua̱th ya ben. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ŋi̱th in kɛn ka̱m ŋa ci kɛn ka̱m gat jäŋä ni Kiir Mayardit. Kä Kiir cɛ bi te gua̱th mi wi̱i̱ kɔam forever. Another thing kɛn kɛn calculate ni ɣöö Nuäär community dan ti piny ŋuan ɛ jɛn kä kɛ. Mi kun a cuc ɛ tämɛ rɛy lɔɔkä, especially Laŋkɛn kɛ kui̱diɛn kɛn ɛ ti̱ti̱ waŋ kɛn tec naŋ kɛn ɣɔk. It's too much, it's very worse. So Nuääri kɔn tin kɔn te rɛy lɔɔkä, remember this. A ci nyieny yɛn kɛ Nuääri, nyieny yɛn kɛ do̱r mi go̱o̱r ɔ bath yɛ mi ci rɔɔdɛ kulɛ mat kɛ Nuääri ba kulɛ wee to̱o̱ i̱ yɛn kamdun kä ro̱dun. Kukɛ lɛ te gua̱a̱th mi ti kɛ nyuur kä thi̱n. We are with you. Canɛ buɔ̱m. Kɛ do̱r mɛ kɛn kɔn bi naŋ nhiam thil radädiɛn.